Pernahkah kamu mendengar suara aneh dari langit yang bikin bulu kuduk merinding? Di beberapa daerah Indonesia, fenomena ini benar-benar terjadi. Warga di Bengkulu, Solo, dan Jakarta melaporkan suara seperti trompet dari langit. Bunyinya seperti gemuruh panjang, seolah ada kapal luar angkasa sedang lewat. Dan ini bukan kejadian sekali dua kali. Tahun 2015, fenomena ini viral hingga dunia internasional. Media asing menyebutnya Sky Trumpet. NASA pun angkat bicara, menyebut suara itu bisa jadi berasal dari pergerakan lempeng bumi atau pantulan gelombang elektromagnetik. Namun hingga kini, tidak ada penjelasan yang benar-benar pasti. Yang bikin makin aneh, suara ini sering muncul sebelum bencana besar seperti gempa atau letusan gunung. Apakah ini pertanda dari alam? Atau ada kekuatan besar yang belum kita pahami? Satu hal pasti, Indonesia menyimpan banyak misteri langit yang belum terungkap. Ingin tahu lebih banyak? Subscribe channel SBA sekarang.